erodes trust in public institutions, and creates opportunities for organized criminal networks, including human trafficking syndicates, to exploit vulnerable people. Officers implicated in these practices will face legal action in accordance with established procedures. And currently, the Office of the Anti-Corruption Bureau, together with the Malawi Police Service, are fully investigating the matter. My ministry has further engaged Immigration Service leadership to strengthen supervision, improve internal controls, and close gaps that allow such abuses to occur. Let me also inform the nation that investigations are underway into credible reports of possible collusion between some officers and human trafficking syndicates. Human trafficking is a serious crime and a grave violation of human rights. It exposes men, women, and children to exploitation, forced labor, sexual abuse, and other inhuman and degrading treatment. These investigations are ongoing, and any officer found responsible will be held fully accountable. Let me remind the public that no one is allowed to buy or sell passports, visas, or travel documents. No citizen should pay bribes or so-called facilitation fees to obtain immigration services. Any suspected cases of trafficking, including suspicious recruitment for employment abroad, should be reported immediately for immigration authorities, the Malawi Police Service, or recognized community protection structures. Members of the press, ladies and gentlemen, let me now address the nation on issues of road safety vis-à-vis Kabaza business. In light of the growing loss of life caused by Kabaza-related road accidents, my ministry recognizes the pain experienced by families and communities affected and treats this matter as a serious public concern requiring urgent action. Earlier this week, I and my deputy met with the executive committee of the Kabaza Association, together with the senior officials from the Malawi Police Service, the Directorate of Road Traffic and Safety Services, Lilongwe City Council, Ministry of Transport, and local government. The meeting discussed the rise in road fatalities involving Kabaza riders, criminal attacks targeting operators, the need for proper motorcycle registration, and mandatory motor rider training. The engagement was constructive and solution-oriented. It was agreed that a joint task team be established to coordinate interventions, enforce compliance, and track the implementation of agreed measures. My ministry remains committed to enforcing traffic laws and protecting the safety of all road users. Let me call upon the citizens to always exercise caution by asking for protective gear whenever riding the Kabazas. Members of the press, ladies and gentlemen, allow me now to address all officers working in the department under my ministry. As Minister responsible for Homeland Security, I would like to issue a clear and firm warning to all officers and personnel under my authority that corruption, abuse of office, and collaboration with criminal networks, including human trafficking and migrant smuggling, will not be tolerated under my watch. All officers are reminded that soliciting or accepting bribes is a criminal offense. Facilitating irregular travel or identity fraud directly endangers national security, and assisting trafficking or recruiters of victims is a serious crime that carries severe penalties. My ministry will take decisive administrative action, support prosecutions where necessary,
and implement institutional reforms to restore integrity and public confidence. Ethical conduct, professionalism, and respect for human rights are mandatory obligations for every officer under my ministry. During my tenure, I will never shield any officer indulging in this unethical and unprofessional behavior. Members of the press, ladies and gentlemen, as I conclude, on behalf of my ministry and on behalf of the government of Malawi, I would like to extend my appreciation to members of the public, civil society organizations, faith leaders, and community leaders for speaking out and working with authorities in my ministry. I would like also to encourage all the citizens to remain patient as these corrective measures take effect, and to continue reporting misconduct and suspected trafficking through lawful channels. By refusing to pay bribes, rejecting corrupt practices, and reporting suspicious recruitment or movement of people, the public plays a vital role in protecting vulnerable individuals and strengthening our collective security. Together, we can secure safer roads, transparent public services, and stronger protection for our nation against corruption, human trafficking, and all forms of organized crime. I once again make a commitment that as Minister of Homeland, I will see to it that all the challenges being affected by departments under my ministry, including the Department of Immigration and Citizenship Services, are resolved as soon as possible to ensure effective and efficient service delivery to the people of Malawi. I thank you for your attention. God bless our nation. Thank you so much. Tisana bereke mwai kwa atulankhani kuti mutakufunsa mafunso. Timati tinene kuti choyamba tikulandireni Amalawi nonse amene mukutimvera kumene muli. Ndikukudziwisani kuti mkumano wathu walero umaka chachikulu kunali kudziwisa mtundu wa Malawi zintchito zimene tikuchita kuno ku unduna wa Homeland Security, maka pa mfundo zokhuzana ndi nkhani ya mapassport, komanso nkhani ya katangale, komanso komalizira nkhani ya akabaza. Poyamba ndinene kuti ku nkhani ya mapassport, monga tonse tikudziwa kuti mu February chaka cha 2025 boma la Malawi linabwera pa mgwirizano ndi kampani ya Madras yokonza mapassport. Ndipo pa mgwirizano umenewu boma la Malawi likanayenera kupereka ndalama zokwanira 17.9 million ndalama za ku America. Ndicho linga choti ziwapangise anzathu a Madras company kubweretsa katundu wawo kuno ku Malawi kuti azadikire system ndi kuyamba kuti dindira mapassport. Pamene boma la DPP limabwera, tinapeza kuti ndalama zimene zinaperekedwa zinali ndalama zokwana 9 million. Zimenezi zinapangisa kuti tusidwe kama passport kakhale kochedwerapo ndi kovutirapo, chifukwa tinali tisanakwanirise mgwirizano umene tinagwirizana nawo anzathu a Madras. Komabe titabwera tinayamba kukambira nawo a kampani ya Madras, ndipo chifukwa cha kukambira nako zinachitisa kuti ayambepo mwina kuti pasako mabuku ama passport okwana 10,000 omwe anafika sabato yoyambirira ya chaka chino cha 2026. Komanso ndinenenso kuti mmene tikuyankhula mu mapassport atatu amene akupita ku chigawo cha kumpoto kumzuzu, chigawo cha kuvuma kumangochi, ndi chigawo cha kumawa ku Blantyre ali njira. Anditi ndichikhulupirira kuti pofika sabata ya mawa ma printing machiza amenewa akhala atafika. Cholinga chake ndichoti mdziko monse ngati kumpoto tithe kumachita print ma passport komweko, komanso kwa anzathu kuvuma azichita print ma passport komweko, chimozimozi anzathu akumawa azichita print kuma passport komweko. Ndichikhulupirira kuti posachita pompano vuto la mapassport ili ikhala mbiri yakale,
ndithokoze a Malawi chifukwa cha kudekha kwanu, chifukwa cha vuto limene lakhala litatenga nthawi yatali kwambiri, komabe mwakhala mukudekha ndi kuyembekezera kuti boma tikuchitireni zomwe inu mukufuna, ndipo tikusimikizireni kuti posachitapo mpano vuto limene likhala litatha, ndipo tikhala tikufikanso kwa inu kukulongosolerani kuti pano tili pati mpakana titafika kumapeto kwa vuto limeneli. Nkhani ina yachiwiri ni nkhani ya katangale imene imavuta kwambiri maka ku department yathu ya Homeland Security. Maripoti ndi ambiri okuzana kuyambira ku polisi, anzathu aku traffic tikumva nkhani kuti kukuchitika zambiri za chinyengo, komanso ku immigration services tikumvanso kuti kumeneko kumamveka nkhani zambiri za chinyengo. Izi zinapangisa anduna Deputy Minister Bambo Chisale MP kuti apite akayendere ku immigration iko ndiwo anakazionera okha ndi maso kuti kumene kuvuto lidi ndi lalikulu. Pamene tikunena pano anzathu wa Anti-Corruption Bureau komanso anzathu aku polisi akufufuza za nkhani imeneyi. Angapo agwidwa kale ndipo tipitiza kuti akuagwirabe. Ndipo tiwapemphe anzathu aku immigration kuti chonde musayiwale ntchito imene Amalawi anakulembani kuti muwathandize muwatumikire Amalawi. Tikupemphani kuti gwirani ntchito mwachilungamo mosatengera nkhani ya ziphuphu, chifukwa kuchita ziphuphu ndi mulandu waukulu. Ndipo ngati ife boma tikusimikizireni kuti ife tisapitiriza kutumikira Malawi, ndipo kuti wina aliyense amene apezeka kuchita za ziphuphu azamangidwa, ndipo lamulo lizagwira ntchito pa iye. Nkhani ina imene ikumveka kwambiri kumeneku ni nkhani yovuta ya human trafficking, kuti anthu akumachita business yogulisa wanthu kuchoka ku mayiko akutali kudzera nawo makamaka ku dziko lino la ku Malawi. Mayiko anzathu ozungulira akhala akutidandaula pa nkhani imeneyi misonkhano yathu ikuluikulu, ndipo pano tayika kafukufuku amene tikumusatira. Pempho lalikulu ndionena kuti chonde ku immigration tithandizeni kuti mavuto amenewa tithane nawo ndi kuti tichite clear, chifukwa tikapitiriza zimenezi tipangisa kuti dziko lathuli tikhale pa chiopsezo chachikulu. Mugwirizana nane kuti posayidwapo mpano mu dziko la akuluakulu ngati aku America anatipasa ma travel restrictions ku dziko la Malawi. Ma restrictions amene ena amabwera chifukwa cha nkhani ngati zimenezi, kuti amene tapasidwa udindo opereka ziphaso kwa anthu oyenda tikumapanga ntchito mwachinyengo. Mapassport athu akumapezeka kuti akumakhala m'manja mwa anthu amene sayenera kukhala m'manja. Ena mwa iwo si Amalawi kumene tikuwapasa passport osayenera. Zimenezi zimabweretsa chiopsezo komanso timapepusa dziko lathu. Tiyeni tikonde dziko lathu, tiyeni titumikire Amalawi athu mwatoto moyo, komanso monga ntchito yathu ya immigration imanenera. Ngati akunduna sitizayikira wina aliyense kumbuyo amene akuchita business yogulisa wanthu mwachidule titero, sitizakuyikirani kumbuyo, ndipo tizalolera kuti lamulo lizagwire ntchito pa inu. Nkhani ina imene timafuna kulongosola kwa Malawi ni nkhani imene yavuta kwambiri, nkhani yakabaza. Siku lina lilonse tikuluza miyoyo pa misewu yathu chifukwa cha ngozi zimene zikubwera chifukwa cha akabaza. Akabaza monga wina aliyense amene amagwirisa ntchito misewu yathu amayenera kusatira malamulo apansewu. Malamulo apansewu amanena kuti aliyense amene akuyenda pansewu, amene amagwirisa timati mota, kapa chichewa tikati chani, koma tikangoti mota, kani motor vehicle, kani motorcycle, ndiye kuti munthu ameneyo ayenera kukhala ndi chikalata chokumuloleza kuyenda pa misewu ya Malawi, kusonyeza kuti munthuyo anaphunzitsidwa ndipo akudziwa malamulo apansewu. Zimene takhala tonse tikuziona misewumu zikumaonesa kuti ambiri mwa iwo akabazawa sakumachita maphunziro owaloleza kuti ayende pa misewu yathu ya Malawi. Pachifukwa ichi ngati akunduna titamva dandaulo limeneli tinawayitana anzathu akabaza association moyimirirwa ndi Bambo Mwalabu amene tili nawo apa kuti tikambirane tigwirizane.
sitinafune kuti tichite ngati zimene zimakhalira mbuyomu kuti tingoyamba tiziyambe kuthamangisana ayi. Tinaona ngati kuti pali vuto poyamba tonse tikhale pansi tikambirane, tonse tigwirizane ndipo tivomere kuti tili ndi vuto patsogolo pa anthu. Ndiye akabazawo tinakhala nawo, tinakambirana nawo, tavomerezadi kuti tili ndi vuto. Koma chimene tachita ndikuona kuti tipeze kuti kodi vuto tithesa motani. Ndiye tinagwirizana ndithu kuti kupita patsogolo tikhazikitsa gulu, ndipo gululo pano ndikunena lakhazikitsidwa kale la kuyambira kwa ino akabaza, anzathu aku polisi, aku road traffic department, aku local government, ndiye ena wonse okhuzidwa ndi vuto limeneli kuti tikhale pansi tiyambe kukambirana komanso tiyambe kusatira kuti pamene tikufika chaka cha mawa tionesese kuti anzathu onse akabaza njinga zawo zonse zolembesedwa, komanso kuti apanga maphunziro owayenereza kuti azitha kuyenda pansewu. Akamayenda pansewu ndiye kuti ali ndizo zitetezera ma crash element. Komanso tipemphe kwa inu amene mmagwiritsa ntchito mayendedwe akabaza kuti chonde musanakwere njingazi tazipemphani kaye kuti kodi chozitetezera kumutuku chili pati, chifukwa ngozi ikachitika mukavulale kwambiri ndinuyo. So muli ndi udindo ngati inu Amalawi, muli ndi udindo pamene mukukwera akabazawa kuonesesa kuti umoyo wanu nanunso ndi otetezedwa. Ndithokoze kwambiri mtundu wa Malawi amene asonyeza chidi chogwira nafe ntchito kuti pitirizani pakakhala zovuta tizitha kuyankhulana ndikuona kuti kodi vuto limene tinayo patsogolo tikhoza kuthandizana motani. Tikhala tikuyankhula kwa mtundu wa Malawi nthawi zonse pozindikira kuti ife achitetezo ndi amene mwina tili patsogolo kwambiri kufunikira pa moyo wa siku ndi tsiku wa Malawi ena aliwonse. Tili ndi aku polisi, anthu ambiri amafuna chitetezo. Tili ndi anzathu aku immigration, anthu amafuna mayendedwe nkhani ya passport imene tanenera. Tili ndi anzathu ena kandi aku prison, komanso anzathu ama refugees nkhani ya ziphaso, onsewa ali kunduna uno wa Homeland Security. Tipitiriza toankhani kukwita nani, kukhala nanu, kucheza nanu. Mukakhalanso ndi ma issues musama tenge nthawi kwambiri, zitipezani tizikambirana. Ndicho linga choti tonsefe tithe kutumikira Malawi ngati amodzi. Ndikuthokozeni chifukwa cha kumvesera kwanu. Mungu akudaliseni, zikomo kwambiri. Thank you so much. Thank you very much, Honorable Minister, for that statement. Honorable Minister, the members of the press may have a few questions to ask from the statement you have just said. May I humbly submit that you take a few questions, then we move on with the program. Yes. Thank you very much, Honorable. Members of the press, I will identify you, then you can and invite you to come and ask your question from this side. So we'll be taking 4 questions, and let the minister attend to them. Then the next round of questions will come. May we take the first round of 4 questions, please? Honorable Minister, my name is John Paul Kain from Zodiac. I have 3 questions. You have mentioned that some people have been arrested in connection to corruption at the the Department of Immigration. I wanted to seek clarification. How many of these people that have been arrested, how many are they, and who are these people? Their names, I mean. In the spirit of transparency, because sometimes communication is made that people have been arrested, but on the ground maybe that's not the true reflection. Mwanenaso kuti mwakambirana ndi kampani imene ikusindikiza ma passport ya madrasa kuti ipitirire ndi ntchito imeneyi. Mwangokambirana kapena mwalipirako ndalama zimene zinatsalazo?
mwalipira zingati zatha zonse kapena patsalaso ngongole, if that could come out clearly. You have also issued a warning that you are going to deal with corrupt officials at the Department of Immigration and other departments under your ministry. I wanted a firm action that you are intending to take as minister. Kungu wachenjeza kapena pali ndondomeko kapena zinthu zimene mwakhazikitsa kuti amene angapezekewo muthana nawo bwanji ndipo muchita chani, and how are you going to get that information? Chifukwa pali anthu ambiri amene amapita ku department yanu kukapeza uthenga. Anthu amenewa atati mwina akumana ndi mavuto kapena ena ake akufuna kuti soliciting bribes, apite kuti atani? Zikomo kwambiri. Honorable Minister, my name is Wycliffe Njiragoma, Nation Publications. My first question is the English version of what John asked about your engagement with Madras. Is it just an engagement, or you have paid some amount? And also, you've talked about printing machines on their way. But previously, we've been told that the machines were already here and printing would start soon. That's the song that we've been listening to for the past several months. Can you assure Malawians that this time around, this is reality and printing of passports would start soon, as you have said? Thank you so much. Looks like all the questions you had. So we'll allow the Honourable Minister to attend to those questions, and maybe that will be the end of the press briefing. Mene ndanenera poyamba nithokoze chifukwa cha mafunso awiri maka ochokera kwa is it Joe Paul Kayuni Zodiac, mafunso I think and atatu if not four, because yoyamba ndiyoti kodi mwatiuza kuti mwamanga ngati, chifukwa ndayi zambiri mangonena koma tikapita pa ground mukapeza kuti palibepo chimene chachitika. Ndikutsimikizireni kuti ngati mmene tikunena muno dzulo, I think Sergeant Leonard Brown anapita ku court ku Lilongwe magistrate kuyankha nkhani ya mlandu ya corruption. So sitikungonena koma tikunena zeni zochitika. Anditi amangadi timangana, because tikamanena kuti corruption akuluakulu dziko la Malawi ngati likuonongeka. Chinthu chachikulu chimene chikuononga dziko la Malawi ndi nkhani ya corruption. So ife ngati kuchipani cha DPP ngati president amanenera akhala kunena akumapereka maoni. So ngati president akuyankhula kwa ife timasatira zimene mtsogoleri wathu akunena. And if it's not about lip service only, but definitely we are going to take each and everyone to court who commits the acts of corruption. And this should be a warning to even those who do be. I mean, I think that should be the last warning. We are ready to work with only a few professional officers that are going to adhere to the principles of the immigration services. Koma ifeo situngu kama kabachabe ai. Mene ndani nena my investigation, fati nanea kuti sitinga pange ife my investigation. Alipo aino wake ma department etana basa nchito mene. Ndifaketi unauti nchito hii, akujita work hand in hand. Anzatu aku police, komanso ndi aku anti-corruption bureau. Alipo ambili. Because masiku awiri if not atatu amene achitika pakatipa, kunali chigulu cha anthu chobwera kuzadandaula. Ndipo madandalo onsewo amapita kwa ma officials aku anti-corruption bureau komanso ndi aku police. So tikupia kuti akamaliza ma investigations yawo akhala kuatengera nkhani zimene ku court. Funso lina limene munafunsa ndi Madras. Kuti kodi mwangokambirana chabe kapena ndi kulipira komwe.
mukamakambirana nthawi zambiri kumakhala kuti the contract. And naturally, when you look at the government contracts, the acceptable upfront payment is 20%, 20 to 25%. And surprisingly, this contract they negotiated. I think they are very good negotiators, the Madras, because they negotiated to the upfront payment of 60%. So when you negotiate to 60%, there are also some things you follow up. Mwachidule ndingonena kuti contract yonse ili under review. Komabe sitikufuna kuti tasiye Malawi padzuwa. Nditero. Contract yonse ya Madras ili pa review, anzatu wako atone general kuisatira, kuti aone kuti kodi contract imeneyi, kodi inasatira ndi ndondomeko za ma contract imene amaendera kuno ku Malawi. Because inali unusual contract. Kumene boma limapereka 60%. Sizimachitika. Unless you get that authority also from PPDA. So tikusatira. Komabe pamene tikusatira chimene tikufuna kwambiri chonesesa kunena kuti Malawi asakhale asakulandira ma passport. Komanso tikamamaliza zokambira nazo boma la Malawi lisakhale likuluza. Chifukwa nthawi zambiri ma contract awa mwina timapanga kuti komera ife amene tikupanga ma contract but not okomera dziko. Kumapeto kwake umapeza kuti Malawi ndi amene akuluza. So whatever agreement imene bwere kumapeto after discussions tionesesa kunena kuti opinjika si Malawi. So kukambirana tukambirana kuti tionesese kuti kodi ndalama zimenezi kodi zinafika motani kuti zifike pamene pakuti upfront payment mpaka na 60% pamene ntchito yeni pa ground sikuoneka, even including my deliverables kodi are they on stage. Zimenezo ndi zimene tikupanga pakali pano. Koma pamene tikukambirana tikuonesesa kunena kuti mtundu wa Malawi usavutike, apitizebe anthu kupeza ma passport yawo, apitizebe kuyenda kwina kuti kukambirana. I think ina imene munafunsa inali ya I think hani ina inali yobwerezabe kuti nkhani yomwe ya warning chabe ya ma corruption ndikuti kodi mayika ndondomeko zanji kodi anthu amene andikudandaula konse kodi azikachita report kuti. I think kodandaula nthawi zonse timakudziwa. Ngati za issues za corruption, office imene inapasidwa mphamvu zonse ndi office ya anti-corruption bureau. So aliyense amene akuona kuti aliyense anatengeredwa ali ndi ufulu ochita report kuno ku ministry, ali ndi ufulu okachita report ngakhale ku immigration aino wake akulu. I don't believe kuti including the director general is involving himself into corrupt activity. I don't think so. Because if we reach that level, then I think we are institutionalizing now the corruption. So I believe kuti we are keeping the whole senior officers, the whole senior command, and the anthu amene akuona kuti ali ndi madandaulo okhuzana ku immigration atha kufika kwa akuluakulu aku immigration ndipo akawathandiza. Ngati kumeneko angaone kuti sakuwathandiza ali ndi ufulu obwera ngakhale ku polisi koma kukapereka chidandaulo, ngakhale kuno ku ministry imene ndanenera. So Malawi aliyense amene ndi dandaulo ku immigration amene waona kuti waphwanyiridwa ufulu popereka china chake chonjezera pa zimene anapereka kale kumeneko ndikulakwa ndipo ni mulandu, abwere ndipo timuthandiza. Lomalizira limene apereka I think anali ndani bachi njira goma. I think inali ofana nako ndi aku Madras ko funso lake loyamba kuti kodi mungokambirana chabe kapena mwaperekako. So I hope nalongosola momveka bwinobwino kuti tikupanga zonse kukambirana komanso ndikuona kuti kodi zikuti bwanji issues za ma contracts komanso kuonesesa kuti nkhani ya ma passport Malawi akupitizabe kutani kodi akupitizabe kulandira. Tisafike poima kuti Malawi akuphwanyiridwa ufulu wawo wa mayendedwe chifukwa chonena kuti ife amene tinapasidwa udindo opereka ma passport kulephera chifukwa choti pali zina zimene tikukambira nako. Nkhani ya machini kuti zakhazi kumavika kuti machini abwera kodi awazikukhala bwanji. I think mwina reporting ya nkhani ya machini mwina ndi imene mavutirako kapena mwina information imene matuluka. Chifukwa chimene chinachitika chonena kuti poyamba anatibweresera machini auchepa ang'ono oti amatha kuchita print ma passport ochepa. Now chimene chinachitika chinachoti anabweresano heavy duty printer imene ita kuchita print ma passport even 500 pa tsiku. So mwina panakhala misinformation imene nabwera.
So nkhani tikukamba pakali pano ndi imene ya heavy duty printers kuti malo mwa imodzi ya Central Region imene takuchita print more than 500 passport books pa tsiku. 2000, yeah, is correct me. 2000 passport books pa tsiku. Ndiye ma passport amene wa 2000 wa akubweranso ena atatu. Cholinga chake nchoti ma services amene watu wachite decentralize. Abwerereso ngati imene timachita kale ndi a technobrain amene tinanena poyambirira. Chifukwa poyamba ma passport wa timachita print ku Mzuzu, timachita print ku Mangochi, komanso timachita print ku Blantyre. So information tikupereka pano ndiyoti ma passport 4 atatu amene tikunena pakali pano ndi ma heavy duty printers amene atha kuchita print 2000 passport books pa tsiku, ndipo amene wafika mdziko muno sabata yamawa. Mwayi ukakhalapo tikhala mwina tikuchita launch that printing exercise tikakhaso ni mabooklet okwanira. Ndikhulupirira ndikatere ndayankha mafunso onse. Tayankha mafunso onse amene munatipasa pa tsiku la lero. Komalizira ndingokuthokozani kuti zikomo kwambiri kuti titakuyitanani mbukanthawi kochepa munabwera. Ndikhulupirira mupita mukafalitsa mthenga umene patapereka panowu. Komanso tikupempheni ino atolankhani. Nkhani ya corruption, anthu ena amene mungathenso kumachita report nkhani za corruption ndino nomwe. Kungokupemphani kuti mukamachita report muzikhala kuti you have verified information. Nthawi zina timangopakana chinthu choti palibe. So tikupempheni kuti inunso atolankhani muli ndi udindo waukulu kuonesesa kuti ndalama za boma kapena ma department aboma akugwira ntchito yawo mwachilungamo. Ndikuti amene mukuona kuti uyu ntchito imene akugwira isi imene anamulembera kuti agwire, inunso muzichita muchitira nthawi zonse name and shame. Tikatero tonse tithandizana kuti mchitidwe wakatangalewu uchepe. Komanso ndiwapemphe ainu ake a Malawi. Chifukwa tikati katangale si munthu mmodzi tu. Katangale pamakhala anthu angati kodi? Opereka ndi otani. So pamenenso ife mukumatizuzula kwambiri ogwira ntchito mboma. Ndikupempheni kuti atolankhani pitirizani kuchita sensitize anzathu akumuzi kuti ali ndi udindo othandizira kuti ntchito yakatangale ichepe. Si udindo wa boma okha koma ndi udindo oti tigwire limodzi inu anthu akumidzi, atolankhani komanso ife anthu ogwira ntchito mboma. Tikatero tiyese tionetsa kuti katangale achepe. Dziko la Malawi likuonongeka, dziko la Malawi likuvunda chifukwa cha nkhani yakatangale. Ndi udindo wa ife tonse kuti tithandizane monga a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika amanenera kuti chonde zero tolerance to katangale. So tikupempheni kuti chonde tithandizeni atolankhani kufalitsa mthenga umenewu. Zikomo kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu. Tikazakuyitanani ndikhulupirira kuti muzafikanso. Zikomo kwambiri. Honorable Minister, we thank you for those responses and the closing remarks that you just made. Reaching this far, may I request the volunteer again to close the meeting with the word of prayer. Thank you, Honorable pamenepa ndepa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene unduna wona za chitetezo cha mdziko umachititsa kuno ku likulu la unduna umenewu ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe, limodzinso ndi akuluakulu ena ku undunawo komanso nthambi zina za boma zoona za chitetezo cha mdziko ngati ku police komanso ku immigration. Ndiye malo mwanzanga onse omwe tagwira ntchito kuti tikupatsireni msonkhano wa atolankhani umenewu, ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu ku Chichiri komanso ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre. Zikomo. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano azimaife akuti tatayirira makomomo. Chili chonse ndanaphisa. Anapi. Even tovaladzo, tikaya tovaladzo kosali mpaka mabanti masokosi. Hayi.
wantchito kati mampatsa ndalama kuti adzigwira ntchitoyo iweyo ngomphunzitsa zimene ukufuna kuti adzipanga. Koma naku mbali ya usamala abambo ndi ntchito yanga ndi udindo wanga. Azimayi tomatayirira mwafika ponenaona kuti naphiri kumamuuza mavuto a nyumba. Mama wandimapita kukaunjika uko kutoka market kugulisa kaunjika ndatopa ndabwera ndita anato anaphika phikeni anaphi sambisaniana anaphi sesani apo mapeto ake anaphi aja amatenga banja limapita atu jeni. Growing moderately, it cited overseas economies returning to a growth path and the government's economic measures. The bank is sticking to its October median forecast that consumer prices, excluding fresh food, will rise 2.7% this fiscal year. It slightly raised its inflation outlook for fiscal 2026 to 1.9% from 1.8%. Policymakers expect inflation will reach the bank's 2% target in the second half of their fiscal 2025 to 2027 projection period. That's in line with earlier predictions. The BOJ says it will closely watch the situation